Kabar mengenai Hari Raya Kurban nang parak lagi kita hadapi, Lydia lah. Jadi ini menghadapi Hari Raya Kurban, kula lah. Jadi menghadapi keperluan hewan kurban tahun 2026 di Kalimantan Selatan tersedia nih stok hewan kurban mencapai 19.000 ikung labih, Lydia. Nah, Masya Allah, dari 19.000 ikung nih, kula lah, ini tasabar di macam-macam kabupaten nang ada di banua kita, Kalimantan Selatan. Jadi nang handak bekurban, langsung datangi haja di mana stoknya yang ada. Bujur. Tenang, stoknya banyak, kula ai. Jadi nang kaya apa habarnya, kita itihi bersamaan gasan buhan pian seberataan. Maantisipasi kaparluan hiwan kurban saparti sapi wan kambing, Dinas Parkabunan wan Patarnakan Provinsi Kalimantan Salatan sudah mandata jumlah hiwan gasan kurban. Di tahun 2026 ngini, tarsadia mancapai 19.000 ikung labih. Jumlah ngini tabagi-bagi di sabarataan kabupaten kota sa-Kalimantan Selatan. Kabid Patarnakan Dinas Parkabunan wan Patarnakan Provinsi Kalsel, Edi Santosa manyampaiakan, hiwan kurban ngini salain nang dikambangakan patarnak wan sudah tarsadia sabalumnya di Kalimantan Selatan, jua adanya panambahan dangan mandatangakan hiwan gasan kurban matan 3 bulan tadi. Khusus hiwan tarnak kurban nang didatangakan matan 3 bulan lalu, tadi sudah dilakukan palamakan atawa fattening di saluruh patarnak hiwan kurban di Kalimantan Selatan. Dengan adanya antisipasi stok hewan kurban di Kalimantan Selatan, diharapakan masyarakat nang handak malaksanaakan ibadah kurban kada perlu khawatir terkait stok hewan kurban tahun ngini di Kalimantan Selatan. Nah, kula, ini gasan buhan pian nang mungkin handak bakurban tahun ini, tenang aja, ada banyak stok tadi itu gasan mengantisipasi kekurangan kalau misalnya kehabisan stok hewan kurban ini. Bujur banar. Masih banyak stoknya ya kalau tenang aja. Bujur banar, bermacam-macam hewan kurbannya nih pang kita lah, Islam dengan segala suksesi acaranya. Pas kita setumat lagi hari kurban, semoga dapat berkah seberataan, terbagi-bagi ke nang yang perlu. Bujur. Lawan kadang biasanya munnya hari kurban nih orang harus berhati-hati dalam memilihnya. Jangan sampai terdapat nang berpenyakitan. Nah, itu jangan nang sampai penting jua. Bujur, nang habar-habar tahun sebelumnya itu kan terdapat beberapa hewan kurban nang ada cacingnya. Nah, itu berhati-hati banar kula, kita harus bujur-bujur pintar memilihnya. Mumpung stoknya banyak, Bujur. Asik kita bapilih dengan cermat. Wan jua mudah-mudahan kita pun bisa bakurban kena, Lydia lah. Itu yang kita harapkan jua. Bujur, bujur, bujur.